Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bidiyó mazé onoráre Ijiptor mazé zibá uggwá sammit boiccé Gazar babote búmika ki gorá za Gazar íbar babote ar Afganistan de Pakistan mazé ki hálot soler ehón, keén óiye mamela ehón, ende to beca beci hámla ókkol óiye, hodún mara óiye, keén óiye, hodún militari ókkol mara giyé, íbar babote hoiyum. Foila cúruttu onoráre añí hoiyum de zibá Ijiptor mazé Gazar babote, Gazar búmika ki gorá za, íbar babote báfibolla bóli ze sammit boiccé. Íbar mazé háñtaccán lóti dec asé, aijja onoráre giya binna bidiyó mazé bekkín hoiyí, detail e dec ín dahái. Toi ítara sairgán dece guarantee loiyé. Sairgán dec óilde Amerika, Turki, Qatar, Ijip. Tará sairgán dece guarantee loiyé. Onorá só sóbir mazé sairgán dec ar ziín decór ki ókkol bancá ókkol asé, ítara fisóttu la giyé, fisóttu asé. Tará sairgán dece guarantee loiyé de hondilla hoilé, mani Hamas yó Israelolla bóli hótara no bonibó, ar Israel yó Hamasolla bóli hótara no bonibó. Mani Israel yó illa Gazar uore hámla no goríbo de yían guarantee, Hamas yó Israelor uore hámla no goríbo de yían sairgán dec íne guarantee loiyé. Hás gorí Donald Trump or torfóttu ei ibár mazé hoiyé de, Gazar ehón búmika ba ehón time óiye de hondilla hoilé Gazar banaibálla bóli time aigiyé goi hoiyé, hoiyé mani Gazar abar banaibálla bóli cúndor gorí time aigiyé goi hoiyé Donald Trump or torfóttu hoiyé. Hás gorí ei Donald Trump or torfóttu foila cúruttún Israelor mazé accíl, Israelottú Qatar, Qatarottún bade Ijiptor mazé giyé, Ijiptor zere sammit ibár mazé boiccé, sammit ibár mazé Iranoré yó dhaikíl, Iran kiyólla no zai hoilé Irane zibá two state solution asé, íbaré support no goré, ar hás gorí two state solution zibá asé íba óilde Gaza zendilla, mani Folostin ekkán zendilla dec, endilla Israel ekkán dec mana foribó, mani duniyar dec, alok alok duniyar decóre mana foribó, yíanoré Iran no mane. Iran hoódde Israel óilde dinna accíl, Yahudi ókkole dinna ere Folostinore kobza goijjé. Yían óilde Folostinor dec, yían óilde sirif Folostin táki faribó, yían fura eriya Folostinor. Israelor honó zaga nái hoiyóre bilkúl Irane two state solution ore no mane, sirif Folostin hoiyóre ekkán zaga tái faribó de hoiyóre. Toi ei hísabe Iranor torfóttun Donald Trump invite goillé yó Iran no za. Iranor torfóttun no za, ar ziín háñtaccán foijjonto dec, ítara kessú decór amir ókkol giyé, ar kessú decór endilla prime minister ókkol giyé, ar kessú decór endilla king ókkol zaiyóre ítara sammit ibáre ki goijjé, furaiyé Gazare kibábe mana za, ar hás gorí guarantee loiyé sairgán dec, honó ekkán masal yátoba Hamase hámla goijjé, yátoba Israele hámla goijjé, tará sairgán decóttu juab diya foribó. Israelor eçe guarantee loiyé de endilla Amerikaye, ar Hamasor eçe guarantee Ijip, Qatar, Turki, tará tinnán dece Hamasor guarantee loiyé, ar Amerikar torfóttu Israelor guarantee loiyé hámla no goríbo de yíanolla, mani ek dhái ar dhái yíanolla bóli hótara no bonibó de búmika zaiyóre yíanor guarantee tará sairgán dece loiyé. Toi Israelor parliamentor mazé zeéñtte Donald Trump or torfóttu speech dite accíl time, e time or mazé Donald Trump or zolfa zibá asé, íbaró Donald Trump e tarif goijjé, keén hoi tarif goijjé hoilé, añár zolfa ehón Kiristan dórmore eriyóre ehón Yahudi dórmore falon goré de yíanolla bóli añí beci ki ya gorí, Israel endilla mani Yahudi ókkolore beca beci fosón goré, añár zolfa ehón hoiyóre ítar torfóttun hoiyé. Mani mul mani ekkán jinis sáf gorí de Donald Trump or torfóttu Israelor ki beca beci zuk de yían dahá zar, hár ekkán hotá loi ar giya loi. Toi Israelor ziín dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, la defense minister ar Israelor prime minister ar endilla kottor kottor Yahudi neta ókkol asé, ítarar hotá mutabek Gazar mazé abar hámla goríbo endilla hotá ókkol ítarar mukóttu lok fa zar, lok fa zailé yó kintu tará sairgán dece guarantee loiyé hísabe hálot búmika hondilla óiye, yían to aiccé hoi no faijjum, mui mor muúntu hoiyum. Toi onorá yían buzí faijjum acá gorí. Toi yá onorá Afganistan edde Pakistanor babote hóbor ziín asé, ín hás gorí report mutabek onorá yar age hóbor mazé zendilla hoiyí endilla óiye. Yar age hóbor mazé onoráre hoilam de, endilla 23 zon foijjonto endilla Pakistanor endilla ziín military asé, ín moijjé hoiyóre Pakistane nize bade accept goijjé. Ar kintu Taliban 200 lóti moijjé hoiyóre Pakistane hoiyé de, honó Taliban accept no goré, añáráttu hozon moijjé. Pakistane nize bade accept goijjé, añárar decór military 23 zon moijjé hoiyóre Pakistane nize bade accept goijjé, kintu Taliban accept goijjé de no zon. Taliban no zon mara giyé hoiyóre Taliban accept goijjé. Kintu endilla giya hoódde hozon hoilé Pakistane hoódde mani no zon no, 200 lóti Taliban mara giyé hoiyóre Pakistane hoór. Ze Pakistan accept gorér, añár decór mazé mani 23 zon lóti military mara giyé hoiyóre Pakistan nize baze hoór, yían óilde Pakistane hoódde hotá. Talibane hoódde 58 zon foijjonto Pakistanor ze ki ókkol asé, military asé, añárar hámlar zoriya 58 zon Pakistanot mara giyé hoiyóre Talibane hoiyé. Kintu Pakistane hoiyé de 200 Taliban mara giyé, Talibane hoiyé de 58 zon ki mara giyé. Pakistanor soldier mara giyé hoiyóre Taliban hoiyé. Kintu zargín tete accept goijjé de Pakistane 23 zon soldier mara giyé nize baze hoiyé, ar endilla Talibane hoiyé de sirif no zon Taliban mara giyé hoiyóre Talibane accept goijjé. Toi report mutabek ehón tará honó war, íba honó dhoóñr war no óiye asó. Tura mura public ókkol mara giyé, toi endilla military ókkol mara giyé, ehón aicó foijjonto beca beci uore no za, endilla asté asté hom ói zargói hoiyóre yó report ókkol ma lok fa zar. Toi ar hás gorí Donald Trump or torfóttu tarár babote ki hoiyé, onorá to hoi faro, Diyán dec hoijja dóre, duwá manúic hoijja dóre, Donald Trump hámaka théng golai dibo mazé. Te Donald Trump e théng golai dibo hondilla hoilé, aró diyán dec illa zongor mazé laimmo hoiyóre fúna zar. Te yiáñttu de zong ibáre ki gora foribó, bon gora foribó, engori Donald Trump or torfóttu hoiyé. Te Donald mane Amerika de interfere ói zaibo, interfere bon gori bade, bon gori bade hoibo de, añí te ancto zong bon goijjí, ar nomá ibá de nomá zong bon goijjí, engori Nobel Prize magibo duniyaittú. Te házge Nobel Prize uggúa to galai di félaiyé, te ar gomma ar edde bosór kengori sai Nobel Prize babote. Te házge zin Gazar babote ar onora kessú tura gori hotá hoiyum, zun manúic ókkol eri der inor babote. Te zun manúic ókkol eri der asé, Israel ziyólottu eri der asé, manúic ókkol inore tin borat gori eri der. Kessú maincóre Gaza mazé eri der, ar kessú maincóre West Bank or elaka mazé eri der, ar kessú maincóre Gaza to no, West Bank to no. Mane Folostinor hono elakat eri no der, tarare Jordanor mazé far gorai di félar. Kiyólla hoilé Israel to ze tarar uore mane ki ekka cók asé, mane ze illa uggúa hangamika manúic ókkol asé, tarare hoódde hondilla gori tuáñra Gazat to tái no fariba, West Bank ot tái no fariba, tuáñra Folostin area mazé tái no fariba, tuáñra Arob decor mazé zogói, tuáñra ekka zaiyóre tákogói, tuáñrar eçé hono zaga nai, engori tarare bilkul ban gori diye. Ar tarar egana guccí ókkol, mane illa góror wali ókkol, family ókkolor manúic ókkol asé, tarare hoódde hondilla, tuáñra West Bank ottú neiliyóre zai no fariba, taralloi milibólla buliyóre, ar ze decor mazé, masala, tor Jordanot, Egyptot manúic ókkol fathai diye, e zaga inor mazé zaiyóre ze Folostini manúic ókkol, West Bank mazé tarar family ókkol asé, fuain suain ókkol asé, tarare mana gori diye de hondilla, tuáñra zaiyóre taralloi miliyó no fariba, engori illa mana gori diye, zun manúic ókkol eri der, engori aijja yó 88 zon foijjonto West Bank or Ramallah hoó elaka ziyán asé, yiánor 88 zon foijjonto eçé Israel or torfóttu manúic eri diye hoiyóre report onora dekó de, yiánor mazé lok faiba. Toi zibá ceasefire goijjé ar guarantee loiyé de asé, ibár mazé agor ín zeéntu no ók, ehón ibár mazé tura mura biccác lage de kiyólla hoilé sairgán dec fura duniyar muúntu onora sóbir mazé yar age dekí aiyóso, guarantee loiyé de sign goijjé tará sairgán dec, añára guarantee loi en hoiyóre tará sign goijjé, sign gorí baade fura duniyar muúntu dehái de añára sign goijjí, añára guarantee loi de, ar ek dece ar decor hótara no óibo. En hoiyóre dile yián to ekkán jinis sáf gorí buzá zar de hondilla hoilé óito fare ham ziyán óiye, yiánor mazé ekkán guarantee asé, guarantee asé de yiánolla buliyóre ham yián kamiyabi óit fare, Folostinor Gazar uore hamla bon óit fare. Kintu Hamasore Donald Trump or torfóttu Israelor parliament or mazé zeéñtte boiccíl, eéñtte hoiyé de hondilla hoilé, hátiyar félai di féla foribó, Gazattú neli zagói foribó, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu dómki diye Hamasore. Kintu Hamas or torfóttu sáf gorí zuab diyé de hondilla hoilé, añára hátiyar félai dim, añára Gazattú bilkul neli no zaiyum be, añára loire Israel loire illa Amerika loi sirif agreement goijjé de hondilla hoilé, ze manúic ókkol asé ine adala, illa bodoli, bodola goron, adala bodola goron, yar baade Gazar mazé hána ókkol goli bolla don, en hoiyóre Hamas or torfóttu ikká hoiyé. Kissú report or mazé Hamas or torfóttu mane Israel e zodi furafuri neli zargói de óile Hamas e disarm ó mane hátiyar félai diyóre Folostin Authority zibá group, Muhammad Abbas solade PA asé, group ibáre mane sorkar gosái dibo, mane Gazar yó ódde zibá West Bank ot solade sorkar asé, ibáre solaibo, en hoiyóre Hamas or torfóttu ikká hoiyé de asé, kintu hátiyar bilkul félai no dibo, illa hoiyóre Hamas or leader zibá asé, ibár torfóttu mana goijjé illa report, illa video lok fai. Te aijjar hóbor eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán support gorí zaiba, ar bec kom óile comment ot hoi zaiba. Toi incállah furafuri kucíc goijjum, comment or mazé onora zin hoiba, inor zuab dibolla buliyó furafuri kucíc goijjum. Te video gán share gorí, ar zetará YouTube ottu sódde asé, tará subscribe goriba, ar page ottu sódde óile follow goriba.